Oke bro, kali ini kita akan memancing di parit kecil ini. Di sini banyak ikan pandan-pandan ya. Kita akan coba. Langsung disambar bro. Mantap. Tapi ikannya tidak dapat ya. Kita akan coba lagi. Oh, masih tidak dapat. Mantap. Banyak. Itu udah duh. Pandan apa? Anak pandan. Wah, anak Tapi yang populer gua lah deh. ada empat kaki ya. Orang togok kalempong ya. Kadang rempong lagi. Tapi bilang pagi juga. Yo, lah sudah ya. Pak, sekarang. Oh, rindu mulai rindu. Strike. Strike bro. Mantap. Wow. Ini ikan pandan-pandan. Namanya di sini ikan pandan ya.
strike lagi bro. Nampaknya di sini sangat banyak ikan pandannya. Tiap dilempar langsung dimakan. Asik mancingnya. Strike anak pandan. Strike yang bertubi-tubi bro. Mau mancing ayo kesini bro. Strike bro, strike. Mantap. Mantap mas, panen. Ini bro, panen. Masih strike. Ikannya banyak. Mantap.
Nih bro, Ikan panen-panen. sudah gini dapatnya. Sempadan semua. Masih strike. Mantap.